Kandebera. Kandebera. Ariko sha. Niko. Ase ushuka filime ibintu byanditse wowe. Kubyangoye. Ya. Ese murumva nakora ikiganiro ndi kurya bigakunda. Ibi bintu no kwica akazi. Tukore ikiganiro. Amba. Umuntu arakase. Ambo. Uri kundusha mugongo uracitse. Kata vava. Banzi ko mukiri bategera ngo banzi ko mu ruho bigiza. Ngende mukuru. Reka nze ngate. Ambo. Azu. Mane kumuseta maye bituma nshinye. Nze ngakata. Kata nyine mugongo. Bakata gute? Kata hano ku ruhande. Hano ku ruhande uvuge n'imyaka ugize. Iyo umuntu akasara yivuga. Ndabesha. Arebye ntabwo ndi bukate. Ndabesha n'ukuri kw'Imana. Okay. Ambo. Ibintu ntabwo nabimenyereye. Kata ariko. Ibintu ngira ngo nabimenyereye. Wakata nkeguka hano narakweguka. Ese ninjye wakuzanye. Nahizanye ko ndoga. Gazana ngati. Ambo. Namenya ngatira he? Kata aho ushaka. Nushaka kuceshe mu. Sikwe gutetera wananiwe. Ndananiwe man. Ubu iyi parato urumva uzubaka urugo gute? Uri umutera agaparato nganyumvira babakobwa shaka. Yumvira babakobwa muzashaka. Ambo. Mani wakasibuka takondishe. Aburetse nkakata. Usesure ibi narimo. So ushaka nkata. Oyo ngo tuzajya turirwanya. Ambo. Naribi rati. Ambo. Ngamuririmbe sasa rero. Banzu gafotorera. Zibira avuga hagarika njira manza foto. Umugongo cyane. Twumva. Shishamo icyuma se ko wagira ngo ufite ubwoba. Amaze nsome. Handitse ngo wiki. Happy birthday Murinda happy. Banze mu ndirimbire. We mana we. Happy birthday to you. Ase wamfashije wowe use. Rimba mwana cyangwa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Irene. Sindiririmbye kuvana. Kiririmbe sha. Ase manu wako. Se wabaririmbye. Ase ndaririmba kugira. Umuntu afite verifera arategeka. Ririmba. Nagutegeka mva imyaka yose. Ese mutawaririmbye. Nago nongera. Nakwice nguje twavukiye mwe ngewe. Use wamubwiye agakata. Ko ndusha umugongo. Ngate.